Imam Malik napalaba, makkeda salama masih bergerak, napagerei, engka mo darah miti okko bekas sembelihannya, berarti itu halal. Karena syarat binatang disembelih itu ada dua, masih hidup dan ada bekas sembelihan, pengaruh dari sembelihan. Imam Malik boleh, Imam Syafi'i tidak boleh. Kegana meta pake. Ya ko anak manu, Imam Syafi'i. Ya ko manu loppo, Imam Malik. Mancaji masalah kalau lari ke ayam potong. Tauwe ko pasae ko maggerewa ayam potongi, maderri napasitanra ko darongnge. Pasilonjo-lonjo. Imam Malik itu ndak boleh. Kenapa? Nasaba iya ko sitanra ina mate kan yang terakhir dihitung. Maka itu bangkai. Imam Syafi'i tidak, selama tidak disengaja. Jadi, ya ko pura gere kan yang pertama dihitung. Coba gere, bedana, Pak. Itu hukum fikih. Bahkan kalau masalah, Pak, saya baca di kitab kontemporer kemarin ini, aga hukumna sumbanganna pabotoe. Paboto massumbang, passabu-sabu massumbang, passobis, patalipo-talipo massumbang, wedding moga yala. Ya ko hukum masailul arba ndak boleh. Ya nengka panitia tarima manessa diharang, nissengi diharang, iyanatu panitia matu laipeppe. Akkappa topa nakenna palu-palu. Sikongkolo okko anu masalae, natarimai anu majae, nacarepai onrong mapaccinge, de nabbarakka ibadana te gara-gara alena. Itu empat yang kena. Ya nengka panitia tarima di masalah, berarti itu panitia matu tatajeng-tajeng alete ganrusu. Tapi Syekh Yusuf Qaradawi itu beda. Aga nasa Syekh Yusuf Qaradawi, ya nengka paboto massumbang alai. Ambil. Madosa koko de mualai. Kenapa? Karena dia tinjau ke sosialnya. Ya ko nassumbangengi dina pasti dena nabotoreng. Apa iyana de mualai napake boto, napake massabu-sabu, nappani pede mega dosana gara-gara iko. Ambil. Itu. Alai tapi aja mupasigarui di mapaccingnge. Akkibuarengngi kota. Oki sumbanganna pabotoe. Di mana dipake? Ya ko mabbangung WC ki, pake okoro. Mabbangung manara ki, pake di situ. Mabbangung palla ki, okoro tapake. Jangan masukkan ke dalam tempat sholat. Itu. Jadi, engka maneng tu, Pak, Bu? Itu fikih, pasti berbeda. Cuma mega tau, Pak, masalah, de napahangi. Adat budaya, tradisi dianggap hukum, Pak. Istilahnya dianggap sunnah. Wah, itu jadi masalah. Kega, songko e. Kebanyakan ka tau ko de nasongko massempajang, naseng de nasukku. Padahal iya songko e tania pakai sempajang. Sekali lagi, songko ini bukan pakaian sholat. Ipakemi massempajang. Tapahang ya? Makanya songko itu diperkenalkan Soekarno, makkedani te songko nasional. Makanya wettunna Soekarno Soeharto manci presiden, ya ko engka tau melo ilanti manci menteri, pasti massongko bolong. Hindu, Konghucu, Buddha tettai passongko bolong. Karena memang songko tradisi di Indonesia, songko nasional. Tama meni pesantrengnge nasellei asenna tauwe, ulama ganti namanya menjadi kofiah. Iya gunana songkoe, tapi engka magai, engka pendapatna Imam Syafi'i, tellu lampami ulua no okko linroe ko to suju nalapi linroe, makerroi sujue. Jadi pakeangngi songko supaya iyaro uluae de nano. Ah, makitu gunana. Jadi iya idi tau gondoloe, namo de tassongko. Engka po tu tau naseng engka tau massempajang de nasongko, makerroi sempajanna. Haddesana mi pabbalu songko, iya tu tania haddesana Nabitta. Tapi kalau kita mau tarik ke tradisi, ini bisa menjadi hukum. Ini harus ditahu. Pak, iya, tapi makkunraie beda. Iya tosi makkunraie, silampami ulua napita, batal sempajanna. Iya ko bulu-bulunna de, apa yasengnge rambut ini yang di atas. Iya ko kuie bulu-bulu mi. Nah, makanya Imam Syafi'i saya lihat dalam fikihnya, talkumna makkunrai itu rapat di sini, kemudian masuk ke depan dagu. Deno ku yawana sadange monro, kui monro. Itu salisapa'na makkunrai okkui. Okkui nappangalai yolona sadanna, de nokkoi. Karena ini termasuk aurat bagi wanita, karena ini bukan wajhun. Yo poroanewe, namo pita kalepa'na de to namarigaga. Apa auratna roane antara pusar dengan lutut. Jadi makkunrai itu bahaya, apalagi ku iya tu sali sepa makai soling karendana ko ulunna. Nappa de napake dalaman, menre ulunna coka-coka pada antenae makkoe. Ah, jadi masalah. Tapi de to gaga ko to. Yang paling sering kita langgar, pendapatnya Imam Syafi'i, narekko suju i tauwe, de nawedding sujuki sali sepae. Karena benda yang melekat pada diri kita, de nawedding sujuki. Nah, itu. Mega katau nasoro limanna laiyolo nappa sujud ke sena sali sepana. Itu ndak boleh kalau Syafi'i. Jadi kita jangan aja tasujuki sena sali sepata. Oh, yolona sali sepa itu onrong sujud. Nah, itu. Pada miyaro nak masker, ya ku Imam Syafi'i, magessa linroe, magessa inga, ya ku Imam Malik, yang penting engka magessa. Makanya engka tu di mazhab Syafi'i dia mengatakan lebih afdal ko to sujud igettengi cedde no masker e, purapi matu sujud nappa igetteng pe menre. Nasaba sujud e mi rekeng, de no ko tettonge. Nah, makkiro. Tapi ya ku iya kan kena palaba itu aja na tappangewa. Pak, ya ku itu mappengewangi de ga purana. Iyanatu ampai ulama kita di situ sangat longgar. Iyatu ampai ko magguruki fikih na fikih mazhab, manyameng pappineddingnge. Apa iyatu fikih tellung rupa, engka fikih mazhab, engka to fikih anti mazhab. Iya ko anti mazhab, alena imba nasa cocok, iya liangnge salah maneng. Kemudian engka to fikih tradisi. Engka to ita makkokko mubbae. Dan makanya gurutta kemarin sempat membagi itu. Jadi parelluki matika. Ko loki mabbere jama makko itu syukuruna. Iyatu ampai pak jarak itu bisa lepas, yang penting de naliwengi empat hasta. Ya wito ko ki Fiqhul Islam wa Adillatuh karangannya Bapak Profesor Doktor Wahbah Zuhaili, yang penting tidak lewat empat hasta. Yasengnge empat hasta patassikku. Berarti 2 meter. Jadi jarak jamaah masih dihukumi berjamaah ketika tidak lebih dari 2 meter. Apalagi ko ciddi mi tehele, Pak, kan nami pulona. Nah, itu. Cuma engka mi masalah. Najagai jarakna ko masigi e, nappa saliweng silappoi. Itu juga jadi masalah biasanya. Nah. Tapi upasangi, kita tidak masalah. Saya tidak mau permasalahkan hukum-hukum makkeda engka pada, ndak usah permasalahkan itu. Pakanjaki sempajatta. Cuma engka mi tau, Pak, makkeda, ya ko jaga jarak makkoro, de nassa bere jamaah. Itu yang masalah. Nasaba magai. Adab dimasukkan hukum sah. Makanya makkedami tu Nabitta, "Sawwu sufufakum fa inna taswiyatas sufufi min tamamis shalah." Luruskan dan rapatkan saf, karena sesungguhnya lurus dan rapatnya saf adalah keutamaan, bukan menjadi hukum sah atau tidak. Cuma iya mitu de direke te mabbere jama ko tettongi cadidi ne monri. Biasa ki runtu tau pennoi sape, engka tau ciddi monri. Itu tidak dihitung. Makanya harus gennai dua. Carana, takarawai salengkana atau kasih isyarat. Ya ko de namelo soro, takarawai salengkana. Nasoro lao monri. Gennakengngi dua. Atau ko tite masagena, palayoloi ajeta ciddi layolo, nabukkarengngi te onronna to okkoro monro massempajang. Pak, itu ko cadidi tami monri, de itu nirekengngi mabbere jama. Massempajang cadidi biasana ko tengngana tau egae. Nah, itu, ini penting. Adapun makkeda massambu pole kiri, pole kanan atau tengah, idi mani bawang. Cuma engka haddese bahwa malaikat itu menyukai yang di bagian kanan. Makanya kita ko mabbere jamai, engka tau poji ko sebelah kananna imangnge we. Nasaba inilah yang didoakan oleh para malaikat khusus yang sebelah kanan. Tapi de nacocok ipake ro hukum e ko ki masigi e tongeng. Nasaba magi okko manakkamai tella de nagame massempajang koe. Makanya engka biasa, saya lihat itu hasil Bahtsul Masail di Jawa Timur kemarin, engka bahas iyaro. Sampai-sampai dia mengatakan, "Maga iyaro imangnge ko kui sunna itaro." Itu. Kan engka makkeda saf yang paling, yang utama adalah saf depan. Imaga masigi kui palampiri bani lao banreng, cedde na lao monri. Nasaba saf paling depan to, iyanatu ampe tabbagi dua. Engka makkeda yasengnge saf pertama, orang yang pertama datang ke masjid. Ternyata to yoloe. Nah, pae ko jumai, pada ko massidakkai pada rajanna unta. Pekkoni ko tau terlambat engka, tappa langsung la yolo koro. Nalolong aga iyaro, nasilalona engka. Nah, sehingga ada mengatakan tidak, yang dimaksud saf pertama di situ adalah orang yang datang di awal waktu. Tette 10 mopi engkani okko masigi, iyanatu tau matanre appalanna. Namui monri mi tudang. Kemudian yolo. Itu. Tapi makkeda gurutta Kali Sidenreng, ko cia ko mappangewa magampang, asija bawang nolo mutudang riolo, manessani mulolongeng. Itu. Nah, iyanatu. Makanya gurutta itu karena dia sudah meramu fikih, oh, makkuye fikih sebenarnya begini. Makkero. Iya ko tasawuf tu bosi salah. Apa iya tasawuf e mabbicara adat, iya fikih mabbicara hukum. Bicara hukum, Pak. Iya pattasawuf e tu leang, iya nakkeda iya pura mupake jenne mu mabbelle aja mupake massempajang. Macarepa ni itu. Itu tasawuf. De nawedding leppang ko WC na masigi e teme. Kalau dalam fikih Syafi'i itu mengatakan makruh. Dalam tasawuf tidak boleh. Masa leppang ko macarepa-repa ko tu. Itu berbeda. Iyanatu ampai ko pattasawufu, iya ko tolle pamanre ko warungnge, wajai jolo nappaki manre. Apa iya ko yanre jolo nappai waja, pada ko loki malai bua pona te, pura pianre nappa lai illau. Ya, jadi bayar dulu baru makan. Jadi, itu beda, Pak. Iyanatu nengka bicara biasa tangkalinga makkeda ko de mupahangi sana sempajangi makkadaro tu mubella linromu de gamu lolong. Oh, bicara pattasawufu iya tu, tapi engka balinna itu bicara, Pak. Iya nengka tau makkeda makkadaro tu mubella linromu de gamu lolong, podangi makkeda taniaga pe pallolongeng ko engka bellang. Makkeda gurutta Kali Sidenreng, nengka tau mabbicara makko tu makkeda makkadaro tu mubella linromu de gamu lolong ko de bisa sana sempajangnge. Rata-rata tau mabbicara makko itu tau de nassempajang. Sappami poli, nappa makkeda gurutta tosi Kali Sidenreng, iya ko iya jamai. Naissammu Puangnge kemampuanmu. Iya ko mujamai, berarti mupigau'ni parentana Puangnge. Imonri pi tu sukku e, de gaga tau sukku sempajanna, Pak. Ko engka tau makkeda makanja bacana iyanu, iya bacana makanja tapi paringerranna masalah. Engka tau si makanja paringerranna, bacana de na makanja. Makanja baca, makanja paringerrangnge, gerakanna de na sukku. Engka tau, Allahu Akbar. Napakanjaki sisenna lalo pabbulu basso e, ting, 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 ting. Naseng masse iyaro. De nulle sukku e. Jadi ko malaki imang na makanja saddanna, belum tentu makanja paringerranna. Makanja lagona, wah, maddandu-dandu, aqimis shalat, wah, deh. Tapi paringerranna belum tentu. Iyanatu ulama kita itu sangat arif dalam memahami itu. Ya, ya. Engka tau, Pak, de na makanja batena mabbaca, tapi makanja paringerranna. Itu, tegere. Tapi makanja ha ko engka makanja bacana, makanja to paringerranna, makanja to gerakanna, tapi jarang. Engka si tau makanja bacana, sia si mancaji imang. Soro-soro de na melo. Iya ko kepala desa de pa napaja na mega mettolai. Iya ku imang maka rajji, soro-soro de na melo. Aga rajji jamanna, Pak. Namo lao galungnge totong komporo nengka manu megere isuro torrewa. Appamulai tau jaji gangka tau mate napagguru maneng, apa tu baca tallakki napagguru tau matewe. Iya dosengnge ko Juppandang tau tuo napagguru, 4 juta gajinna siulang. Iya pu imang tau mate nabici. Siaga gajinna? Lipa. Owe. Rajin memang. Mega to tu tau make ke protesna, naseng ke siati mawa duha e. Naseng ki ya iya, lena mede, lena mede, watti itu matu nabaca. Engka memang to tu tau, engka ongkona, Pak. Iya ko iya ongkota na tabaca. Apa engka sahaba'na Nabitta nakka mancaji imang, 5 taungngi mancaji imang tuli Qul Huwallahu nabaca. Mapeddi ulu jamaana. Maneng ka mana je tau tuli Qul Huwallahu. Natanai naseng maja de tola-tolai naseng. Mako iya tau poji. Iya ko mucecce jamo maccio. Naseng iya ko de mukabarata ko lo mulaporo ko Nabitta, Pak, Nabitta mi suro ka mancaji imang. De upaja ku iko memme matteanga. Nabitta pa makkada, iya ko mucecce iyaro. Laoni laporo ko Nabitta, "Ya Rasulullah, engka ro sahabat pura elaka 5 taunni kasi marimang, alhamdulillah. Tapi engka mi kekuranganna kasi tuli Qul Huwallahu mi nabaca." Mangingi-mangi mangkalingai. Makkeda Nabitta, "Makkuaga?" Naseng, "Makkua," naseng, "Lirengnga." Yolini. Tanai we tuli Qul Huwallahu jaga re mubaca. Nangakui, "Memang ya Rasulullah. Ke Nabitta maga memang inaseng, iya paje sedding na khusyuk, na manyameng sempajakku ko pura baca Qul Huwallahu. Makkeda Nabitta, onro pappojimmu lokko nasaba pappojimmu lokko Qul Huwallahu, sibawa ko iyatu matu tama suruga. Nappani ana ganrusu. Maderrini ana baca kapitu nappa roko. Jadi aja na taparote simange kongkau-kona, kadang kasi ati mawadduhae. Aja na pesangi, apa iya kongkona te nabaca, madena na silada pattujui. Daripada malaya matanrewi na de napala de pattujui. Ah, kada bani makmum ya. Ya. Makanya idi imangnge ko de tulle palabai bacana, de namelo na roko bawanni. Memang begitu kaidahnya, atau ganti dengan surah yang lain. Ya ko malampe-lampe lah, roko bawanni. Karena sudah membaca, de namangki palettu tu siddi surah de. Aga na tu ko Al-Baqarah meta baca nappa ipalettu, hai. Cappu jamaata. Na iya ko sempajang bere jama, nasuroki Nabitta ko to mancaji mai paponco-poncoki baca, de nakkeda palessiwi, makkeda paponco-poncoki. Pitu nasengnge ara'e maponco, 30, 60 ayat. Yopi diasengnge maponco, inna a'taina. Engka laloi mapacci cami mannyawa napate hellettu. Jadi ini penting saya sampaikan. Ibadah itu memang. Makanya itu Nabitta luar biasa, Pak. Ada masalah mudah selesai. Magai? Karena memang diberikan rahmat oleh Allah. Kemudian, magi nengka akkuai bawa lo je masigi, magi nengka batalloka. Nih, magi natello. Makkadaka onar to mata riolo madodo sikolana matanre pahanna. Sehingga setiap segala sesuatu ada maknanya. Yopo na monri matanre sikolana madodo pahanna. Sehingga sininna gagai protes mana tapi de gara jama. Bangi tena kada asyhadu, naseng asyhadu, asyhadu, tapi de nalo massempajang. Iyanatu dodongi panitia makkokkoe. Iya ko engka gaga jama, ega paprotesna. Mana koro? Magina koro, majanunna. Itu jadi masalah, Pak, Bu. Makanya upasengi, magina koro, itu falsafah, tafaul, sennuangeng. Sennuangeng. Magina batalloka, batangutti, nasaba engka maknana, tatto batako nasaba lempu, mubessikelli nasaba getteng, akkawaliko nasaba ada tongeng, musanre ri indo ambo temmapasileangeng, alai sipa'na wae, nalai mariawae, na mega kegunanna lao padanna ripancaji. Makkitu. De tu ga batalloka majjekko, biasaki runtu batalloka majjekko. Ha? Tangutti de gaga to? Nalebbirengngi poloe na iya majjekko e, nasuroki malempu, jujur. Kepala desa malempu makanja, anggota dewan malempu makanja, pengusaha malempu makanja. Iyanatu nakkeda gurutta, ko meko makka pangurusu masigi, aja mu musappai matanre sikolana, sappa bammui malempu e. Iyana malempu mo tu, insyaallah. Jaji masigi. Iyami ko matanre sikolana, matanre to akkalenna. Apa itu lempu e tellu, engka lempu bali basa, engka lempu kandao, engka lempu becci. Sange lempu becci, le yassigettengi pi na malempu, to mappangewappa nappa melo malempu. Yako to mammakko nakalasiangi. Tapi engka metto tau makko tu, Pak, nappa itiro te. Cara mana gurutta mali itu? Masih ada rekamannya sekarang. Ya nengka tau marenni sala-sala, makalasi-lasi tu. Ya nengka tau mabbuttu, mabbukku inge'na, kalasi-lasi to iya tu. Nengka tau maraja ulunna, nabulla matanna, macecce tu. Nengka tau mappalisu anninna cappa'na, iya ko engka gaga nalekko jamu mario, Pak, nalamopa tu pemeng matu. Nengka tau malampe amputuna paccanringeng tu. Engka maneng. Pi aja no bahas maneng itu. Itu engka metto kitta'na. Engka metto kitta'na, Pak. Itu ada kitab khusus itu. Jadi, itu ampai, makkeda gurutta, "Ih, tau marenni sala-sala memang, nakalasiakko." Makkeda ko meko lo dangkang na tau marenni sala-sala, musibawang aja lalo. Yasengnge marenni sala-sala, marenni ko irita jokka, tapi ko to situdangeng maka raja taunna, ya tiasa tau makarenni sala-sala. Tau make tu maega kala-kalasinna. Pura manengi nareke nappa jokka. Asa iyanu makkuyu nappa wedding lawala dina. Iya ko iya makko atu akkalenna. Iya ko sibawangi lo sompa nacappuriki. Engka maneng, engka maneng tu. Iyanatu ampai makkeda pekko jepe, Puang Allah Ta'ala pancaji te seperti itu, sudah ada kecenderungan. Maka di situlah pentingnya iman. Yako makanjai teppe'e, maka itu bisa disetir. Tapi yang massu teppe'e, maka solang. Iyanatu biasa nengka tello makkutana, aga wedding ujama Pak Kiai madeceng, kere gurutta konite tau marenni sala-sala naseng aja mudangkang. Pak mage naseng lari maneng, punggawana kondangkangi. Pak matanre kala-kalasinna. Makkitu. Namo tu asengnge engka maneng to narampe gurutta. Iwati, Fatmawati, Sukmawati, pannennaka maneng iyatu. Nakkeda gurutta nengka makkunrai nengka wati asenna cappa'na mupulakkai, mupubainei. Sabbara'ki noko gangka mate. Gurutta. Itu. De to ke yaseng wati okko e. Begitulah. Itu ampai, Pak, tau riolo luar biasa ilmunya, luar biasa itu. Saya kadang itu mengatakan memang gurutta kajiannya mendalam. Dan itu ilmu hikmah, orang yang diberikan kasyaf, tembus pandangannya. Naitami tauwe nengka memetto. Nabi itu, makanya Nabi kan begitu. Itu kan kelebihannya Rasulullah. Aga, engka tau makkutana, "Ya Rasulullah, amala aga kaminang makanja, kaminang napuji Puang Allah Ta'ala?" Makkeda Nabitta, "Salat pada waktunya." Di awal waktu. Magi nasaba nisseng Nabitta makkeda mepi assara'na sempajang loro iya tau. Iya. Engka si makkutana, "Ayo, ayo, malu ya Rasulullah, kega amala kaminang makessing?" Makkeda Nabitta, "Berbaktilah kepada kedua orang tua." Nisseng pa makkeda iya tau de dijampangi tomatoanna. Engka si pole, "Ya Rasulullah, kega amala kaminang makessing?" Makkeda Nabitta, "Perbaiki adabmu kepada istrimu." Napa nisseng makkeda iya tau majala ada ko bainena. Jadi makanya Nabi itu memberi solusi langsung. Jadi iya tu idi, Pak, itu jawaban. Aga kaminang marejji tapigau. Pak, engka tau, Pak, rajin lo mabbere jama, de na marejji, tapi ko massumbang maka sekke. Na makkoro, engka tau maka gala massidekka, tapi de nengka nalo mabbere jama. Iya nengka gaga tappalena, tapi de nengka niruntuk ko masigi. Engka to tau rajin mabbere jama, rajin massidekka, tapi maka kuttu massempajang sunna. Nah, itu maddupa-dupa. De tu gaga tau sukku tongeng tu, Pak, iya tu ampai batallo kaya makkeda. Aga manana? Ita kira batallo kai. Iya kui lelle itu pada-pada mui. Semakin dikupas, semakin bersih. Artinya, bicaramu, pangkaukamu, atekamu, minasamu, pappada-pada maneng. Aja nalemu pole mupogau. Iya ko kiyolota makkeda iye, iya ko mabeli makkeda biye. Masih ditai bembe. Nah, itu. Kemudian, lokae tu ko de nengka nabbuani tebbang, pasti menre maccolli. Iya nai tebbang, pasti lolo collina. Sipolossomi okko tungkani menre daunna. Magai, de namelo mate narekko de napura papole assele. Tapi iya napura mabbua tetebbangi, de namenre collina. Aga manana? Aja mulemba ri tanae siwalie narekko degaga boko temmawari mupassadia untuk mulai kampong ajjancengenna Puang Allah Ta'ala. Itu falsafah. Ka iya miro napangerring-ngerrang atau panrite, makkeda ko mite batalokae malempuko, pappada-pada bicaramu, pangkaukemmu. Iyanatu, magi natello igattu maneng tania bandike. Magi natello, iyatu tello i simbol manusia. Sebab itu tello e dega makanja libunna, iyatu tauwe, Pak, dega sukku, gimpe maneng. No? Maka itu. Tello e tellu isa, na engka ulaunna, engka salakanna, putihnya, ada kulitnya. Tauwe makoto, engka watakkale, engka bicara, engka pangkaukeng. Iya ko lari lokke kame makkedai syariat, hakikat, ma'rifat. Iya mato tu sitongenna, Pak. Pada-pada mu iya tu. Engka tu tello reppa olina tapi makanja ilaleng, makanja itu tapi marewa-rewa cedde. Tapi engka to tu tello maka kanja olina tapi sigaru launna siba salakanna, tello amporo asenna. Engka to tau makko tu rapa songkona maloi bidana tapi sisalamana bali bolana, tau amporo asenna iya tu. Makko itu. Magi na sokko, iya tu sokko dari kata sukku, siama. De name massara-sara. Kamu tu sokko massara, tabberra sokko kaddo. Mau tau e makkoto tu tuliang ko tu melo lo macculi cadiddi. Suroki siama. Magi na lisu, lisu e sulapa lima, sulapa annang, rukun Islam dengan rukun iman. Itu simbol. Makitu, engka maneng manana, jaji okko miro mala guruangeng. Yo pona monri maegani nagattu, gattuni di 5000. Tapi tidak masalah, itu kan hanya sebagai simbol. Istilahnya onrong magguru, itu ampai ko menre bola baru itu, nababbani posi bolana. Kemma pute, magai ngerrangi monri tu bolamu mate. Makkuami tu, Pak, Bu. Kemudian, makkedaka na barasanji, abarasanji laloi. Magai, pada saat orang mahallul qiyam, ya ko tettong ite. Habib Muhammad radhiyallahu Attas mengatakan, siapa yang membaca mahallul qiyam ketika dia berbarasanji, maka Rasulullah itu hadir. Rasulullah itu hadir. Maka mana engka hadir? Saya pernah tanyakan itu sama gurutta. Dega jepe namate Nabitta? Aga nasa gurutta, pappisau itu nak. Ruh itu bermakna hidup. Justru Nabi itu ruhnya bisa ke mana-mana. Engka hadir itu. Makanya suroki makkedde. Engka tu Syekh Al-Maliki itu yang ulama dari salah satu ulama kita di Ahlus Sunnah wal Jamaah. Engka kisah, engka tau, Pak, yang dibaca barasanji makkedde ni. Nappai mappamula barasanji baca makkedde ni. Nah, tapi tau matoa, matoa-matoa ladde kasi makkedde, tenre-tenre tu, na de' na metudang. Kemudian Syekh Al-Maliki dia datang kepadanya, tanya, "Hei, magi je ro iko, na de'pa na mahallul qiyam te makkedde, no mappamula baca barasanji makkedde?" Nasa makkuye. Biasa wettunna ro maloloka, iya kui baca barasanji na mahallul qiyam saya tidak berdiri. De' wakkedde. Tudanga, wattung kami metto tudang, de' umi makkedde magai. Nasaba wanggai salah. Iya rompai tudanga. Tapi suatu malam saya bermimpi ketemu Rasulullah. Engkai Nabitta pole, maega tau. Engkai Nabitta pole, makkedde maneng tauwe. Melo tokka makkedde, na de' ullei. Dalam mimpinya. Meloka makkedde de' ullei. Makko mani bateku makkuraga, makkatenni na magai na de' ulle makkedde. Laloi Nabitta ku yoloku nappa napodangnga makkeda de' mulle makkedde. Sampai kapan pun kau tidak bisa berdiri. Pas peseddingi, langsung lumpuh, tidak bisa bergerak. Stroke kennai. Kemudian dari situlah bertahun-tahun kena tuli nawa-nawai maga maknana iye, tappa dingerang. Oh, tannia toga iyaro ko mabbarasanji wi tauwe na de' wakkedde, makkedde maneng tauwe. Ah, kemudian dari situ dia berdoa, "Eh Puang, iya ko talengnga kesempatan untuk sembuh, ulle makkedde, ulle jokkae, maka iya ko mabbarasanji te, mappammulai pammulanna mena makkedde." Dan ternyata besoknya pas subuh, dia bangun dan bisa berdiri. Iyanaro passabareng, iyana pammulai te barasanji tappa makkedde memenni. Itu Rasulullah hadir. Biasa tane gurutta makkeda, "Pekko maknane ro hadere Nabitta?" Aganna hadere, makkeda gurutta, "Pakina." Ini yang analogi sederhana di sini. Iyalah listrik ipakewe kenrui pusana. Engkai okko Bakaru, Penrang. Tapi maneng engkai pake okko Belawa. Nasaba engka jaringan. Itu nur. Iya ko meloki pahadere Nabitta, maka buat nur jaringan itu. Itu nur jaringan itu salawat. Makanya itu tau massalawae nasumpungi lokko Nabitta, nurna Nabitta. Makanya listrik juga begitu, ipasisumpungi nappa ilolongeng seteronna. Iya ko ipaccurangi kaballe, de itu nametu lampue. Tapi bisa disambung, okko ipenra pusana, bisa dipakai di sini. Kenapa? Karena kita menyambung. Makkiro, jadi itu massalawae mappasisumpung lao Nabitta. Walaupun salawat itu banyak, Pak, maega rupanna salawat. Tapi salawat kaminang sukue dalam hadis Bukhari adalah salawat di tahiyat akhir. Tahiyat paccappurengnge. Iyatu tahiyat sitongenna salawatmi. Iyamitu tahiyatul mubarakatuh salawatu thayyibatu lillah, salamu alaika ayyuhan nabi warahmatullahi wabarakatuh, salamu alaina wa ala ibadillahi sholihin, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Na iyatu ko tahiyat duami wajib, syahadat mina salawat. Makanya ko engka tau ko pak de nassempajang, nasaba de napalai bacana sempajangnge, tasuroi lao menea pak guru massempajang. Magampang ladde bacana sempajangnge. Limami. Allahu Akbar, Fatihah, syahadat, salawat, bere selleng. Iya nengka tau de napala iya limaewe, suroni mate. Allahu Akbar, yapala to? Fatihah, yapala. Syahadat, salawat. Iyamitu wajib ko tahiyat. Allahu Akbar, takbiratul ihram wajib. Fatihah wajib, syahadat wajib, salawat wajib, bere selleng lao tau wajib. Gerakanna mi wajib, sunnahna bacaan. Jaji itu roko'e wajib, bacaanna sunnah. Tokko pole roko'e wajib, bacaanna sunnah. Tahiyat pammulangnge sunnah. Tahiyat paccappurengnge wajib. Bacana tahiyat wajib, syahadat mina salawat. Jaji ko engka tau memang sempajang apa nakkeda de wapalai bacana, tasuro bani mapala iya limaewe. Allahu Akbar, Fatihah, syahadat, salawat, bere selleng. Makkeda, aga nape ubaca ko roko ka ko de gaga wisseng? Akkeda banni, idi meni Puang, idi meni Puang, idi meni Puang. Nappa makkeda gurutta, sederhananya begini. Iya ko de muissengi mapala iyaro siaga rakang loroe, siaga rakang assarae, lao banno mabbere jama ko masigie. Iya ko kampa ni mange, kampa toni. Daripada de tajamai. Paikirna makkeda makkada ro tumbala linromu de gamu lolongeng, agana. Makkeda gurutta kali Sidenreng, itimbang makkapai tanri timbang anu de, iya ko engka mujama engka itajang, ko de gaga mujama de gaga itajang. Iya ko engka laporan makkibua de to teppa itikkeng, ko de gaga laporan langsung ko itikkeng. Makko mati itu sitongenna, nengka mo sampajang mujama jama laloi. Imonri pi napassukkui. Puangnge panissamo, Puangnge kekurangatta. Pakami tu tau massempajang, Pak, jaji Allahu Akbar. Naita maneng pala kajena tauwe. Apa memang kalbu begitu, iya tu watakkalemu siba atie de napada. Iya ko watakkalewe tu mukassara, anrena makassara. Manu, iti, anrena tu tello. Tita gare, ko malase watakkalewe, namo palek, nasu palekko cia to laba. Air putih satu gelas tidak bisa masuk. Magai, malase watakkalewe. Makko mati tu ruwe. Iya ko ruwe malasa, nappai tellu aya nabaca imangnge tuli makkedani, ahem. Bettuangenna rokok no, tau malasa tinna iya tu. Begitu sebenarnya, Pak. Nah, kemudian yang terakhir, si Jana lebih macceram. Kemudian, upasengi. Makkeda iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usahakan Ibu, semakin banyak salawat, semakin diangkat derajat. Iyanatu nakkeda gurutta, setiap jam kau bersalawat, maka engkau akan diangkat derajatmu setiap jam. Setiap menit kau bersalawat, derajatmu diangkat oleh Allah setiap menit. Setiap detik kau bersalawat, maka setiap detik pun akan diangkat derajatmu oleh Allah. Tau megae salawatna, iyanatu tau sibawa Nabitta matu ko suri monri. Iya ko degaga tulle mala cara mako mappammula-pammulanna lettu cappana, iya tona ciddi tala. Tala lalu iya ciddi. Kega? Aja lalo na de tabacai Sayyidul Istighfar setiap hari satu kali dan malam hari satu kali. Tafala mero. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa la adika wa adika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Tafala? De. Tabukkai tane Ustaz Google. Takati Sayyidul Istighfar. Maka Nabitta, siapa yang membaca satu kali di siang hari, namate iya tu esso isa suruga. Dijamin itu. Iya ko nabaca cicak ko wenni namate tu wenni, ijamin isa suruga. Iya ko de tapala iyaro kada malampe laddai, iya banna pe tellu, akka tellu tabaca. Allahumma ajirni minan nar. Tapalani? Allahumma ajirni minan nar. E Puang, tapabelaika pole neraka. Maka Nabitta, siapa yang membaca tiga kali, maka neraka akan menutup pintunya. Jadi, tattutu pintunna neraka. Tapi hati-hati ki, salah tappukai. Allahumma ajirni. Maka nakamaki Allahumma dakhilni. Ya ko Allahumma ajirni, e Puang, tapabelaika minan nar, pole neraka. Ya ko makkedaki Allahumma dakhilni minan nar, e Puang, tapattamaka ranaka. Kanja si sapa paddoangetta. Ini. Saya kira, ya no pangolongengi Bapak Ibu sekalian, mamagi-magi napabarakai Puang Allah Ta'ala. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.